Ipi ti hitam, Kuki gamsunga hin porn star dan a hinkho mang hi itam lheh tauvin. Tuni phone vang hiche video isem diu hi viewers hon inahet them diu chu, thu cheng kasei ho le thu isei ho hi angai ngaina vang hung kisei tapon tin, thu ho jong kahin lhai keh lah lah jing ding ahin, ngaimo tahtah jong hung maithei, na jumo imo e ti jong hung kit ding, chu chu thu chom ipi jongle, hichu chu inahet themna diuva kahin sei masat ahin. Hiche tuni a hin a point to point jat chom chom a jong kitup chet chet a ipi jong, hi nidanga video bangin nasei pou hitin. Tuni kho a kaga sei nom chu, igamsung uva hin Kuki society sunga hin phat khat phat seh le hitia hi lim viral ho, che tahtah lim ho, ahilouva le melse tahtah video hung viral, alim ho vena chapang chacha, hitia chu songkhol tah a cheng lou le vai tah hi nupa hinkho manga mi tampi aum jin. Facebook ti, YouTube ti, hitia hin ahung um jin. Hiche chungchang a hi tuni kho a hi video ina sem diu ahin. Kagel in kangaito in lunghang vang aum lheh jengin. Ilunghan vang chu imacha boldoh thei aumpoi. Na, hitia video hung viral, sex video, sex photos hung viral ho chungchang a tuni kho a houlimna ibol diu ahin. Hiche a hi viewers ho lah a nangho najao kha maithei. Ajao kha a, ahilouva atoh kho deh deh chu comment a lunghang pen a ihung pan kit u maithei. Kon ki ija het nam. Kuki society idinmun hitobang thu issue ho koiman asei nom lou chu. Koiman jong amo sei lou ahin. Ajeh chu, athengsen in sei leng, asei ding ho jong, atoh ho sanga abol kha masa ana hi jong kium da ji lou chu. Kon ija het nam tuni kho a keima tah Elgoulen jong hi, hilai kakisen sen vanga chu, mi kaga pho pho vang chu aguh a kei jong kana chonset maithei chu. Kon ija het nam. Maiphang kavet maithei chu, athil umdan kati ahi na. Hitobang mi tam hita tulai a. Sex nei video khat hung viral a le aphoh ding ahil ding jong umlou. Ahil ding ho jong amaho sanga khoh jo ijo ngen ngen hita chu. Jinei masanga hitia nupa hinkho manga, sun le jan a hitia nomsa tah a kibol a hinkho mang mi tampi um ta chu. Mi huh chi jongle, eimite huh hi val dehset chu. Na, ingaima lou diu ahi. Feeling kiti, huh kiti hi Bible a jong kimusoh kei chu. Ahivanga, hiche chu amanchah themlou ho chu ase ahi kiti chu. Hiche jeh a hi mi huh ho, jon bol ho, amaho chungthu chu Pathen khatvei tin atan ding chu. Hiche mi feeling pa hi amanchah phat um chu. Hiche amanchah phat ihet lou u. Hiche chu Pathen lunghan ibol doh nau diu ahi ne. Kum dang lha dang a ningkum, kum se hi poi a generation, generation kiti le kijou lou maithei chu. Akum akum a jong hi video viral, lim che tahtah viral, kol ho toh kibol a, ahilouva le eimi le eimi kibol a, hitia hinkho mang mi tampi cho hinkho mang kium da lou chu. Nu le pa thu ngailou ham, nu le pa hilna, nu le pa phona ngailou toh jong kilou, Sunday school kai khalou toh jong kilou. Christian chu la hi ngal, ahivang achondan Christian hinkho pudoh mong mong lou um chu. Tukah lah jong chu video kaha mu chu. Hiche na hiche video athah beh a kahin sem kit hi chu. A viral tia, a viral, viral, viral jing, adim a adim. Hijongle i society dinmun hi tua kasei jing a jong hitobang, ichondan hi hung pha ding jong hilou. Ken kasei hat vang ingah diu jong hilou chu. Hijongle i society dinmun hichan apha tan. Chuteng tahle dei aumpon, luhso umin, vetda ume ti pa joh hi katahlang nom chu. Hichea kon khat in kisihna nei a, jachatpina nei, anei a jongle chun pha chu. Ahivangin kei vang kaga sei, ken kasei jing, tuni kho a kasei vanga jong hi aphat ding vang chu katahsan lou hel ahi chu. Ajeh chu phat sanga set ha bol nom te ihi jeh uva hi. Video khat 6 hours ho bep chena lai khat jong hung viral chu. Hiche a jong chu melse lheh jeng e. Eimi ga hi kit nalai. Ikibol uva, hitia hinkho iman tau jongle hin video kap tete ngai kasah lou chu. Video kap khel khel ding, hung viral khel khel ding, min set khel khel ding. Val, aval na bana aval bol doh cheh te. Ahivanga, tulai WhatsApp ho, ahilou a Facebook ho lah a jong hi ngampi la. Hitia hung viral jong kium chu. Lungdon umdan hi. Jat dang hi lang le khoh kisa lou chu, eiho le eiho kikah hina chu, pohna um chu. Vetda um chu, luhso um chu. Ahile, hiche viral video a sum imu jong hi maithei na. Hitia hi hol jinga, pasal toh kitimat ding, numei toh kitimat ding, kihol thu jinga, kikou lele jong kium da lou chu. Mipa tampi jong, gollhang tampi jong, nungah gollhang tampi jong, hitia hi hinkho mang hi itam lheh tauvin, pohnat um lheh jing, kidah dah um vin, hinkho man dan. Ivet na tulai a video viral hon chapang cha cha hi jiu chu. Nu le pa hil phohna ngailou, nu le pan ahil khah lou bang jing. Na, feeling kiti hi mi jousen kinei soh kei chu ka sopite ho. Nang feeling chu hat jep jong hi maithei, kei feeling chu nop jep jong hat jep hi maithei. A ipi chung le abon chang kei chu feeling ahi. Pathen eipeh u hi kinei soh kei ding ahi. Feeling nei theilou khat joh chu aboi hi chu. Doctor la kivetsah ngai hi chu. Ahinvang i feeling u ho chu aphalam a mangchau ti iti u chu. I huh dan u. Ahilouva le mi toh kibol dan u hi. Hiche Bible in nabol lou ding ati lou pi chu. Aphat ngah uvin ati chu hoisel a. Bible in jong aphal chu. Amavang jinei masanga hitobang hinkho man kiti Bible aphal naisai lou chu. I gamsung vetna le porn star hinkho mang mi tampi kium ta chu. Pohnat um dan hi. Henge tuni kho a hi kaga seinom chu. Hitia sex video i viral uva, i bol uva, i kibol uva, nomtah hinkho i man thotho uva le hin. Jat dang mite, jat jam jam, ipi ham, midang hon sum lona a, porn star la, hitia ho film thona tobang aman uva, sum alak alak, a crore a crore la, kaisang uva, kivahna anei u chu. Alangkhat in chu bol tahtah u hen. Bol a i bol diu jongle. Hiti neocha cha bou i viral uva, i minset uva, Kukite mi noise i chan bep se uva, hitia i um sang uva chu. Tia hun, a film thona pang uvin lang, nabol a nabol nom uva le. Hitia sum lona pang la, inchen kisem doh doh tauvang. Na lhagao hinkho, na hinkho, na tahsa hinkho chu le, thu chom hitan te, nangma kikah ga hitan te na. Hiche kasei ma chu kaphatsah hilou chu. Porn star ipi hijongle, bol hihen lang, khosung vengsung dunga viral ho hijongle, ipi chu jongle, aphat lou chang kitimat hinkho mang ho chu, achonset, chonset hi jing chu. Chonsetna bana jong chu, hitia na viral dot dot sanga chun. Chonsetna chung hijongle, porn star mi mong mong kisoh in lang, sum lona mana inchen semdohna nei jo tan kati nom nalai chu. Bol a i bol doh, i bol thotho diu vale. Na, kham jou, tuhtang jou lou, na kituhtang jou lou hita le, hiti beh khun, khantouna nei jo tan kati nom e. Hitia neocha cha na viral a, na minset sanga. Na, hiti pouva hi, sum lona ding jong adang umlou hitam, sum kilo chu. Numei ho jong hi aval e, tulai tah hi. Numei sanga pasal, pasal sanga numei joh hi melse dan a um ta, tulai khang i vetna le hin. Sum jong i dei behseh jeh uva, pasal koma i tahsa u i kijoh uva, sum lo a, sum 1000 2000 ham, i talap nehna ding, i pam khat nehna ding ham, seh seh a bou hi, hitia hi, atahsa man tamtah pi hi phaldoh jeng mi ki um da lou chu. Hiti ngen hi kihi ta chu. Na, konkhat chu alunggel genthei jeh, ahinkho chatvai jeh, apohnat val jeh a, kisase a, a background hoilou jeh ham, anu le pa suhmo jeh ham, adongmapa suhmo jeh ham, ipi ham khat jeh a chu ahinkho chatvaina hitia hinkho mang jong chu um da lou maithei chu. Hijongle, hiche chungchang a i sei kit nom nau chu, i lhaset nau chungchang hijongle, hiti behseh a hin kisahset, eiho te hi, i lhaset u jongle ju kidon a, na, i dongma toh i ji toh kikhen jongle, i ju kidon a, ahilouva le, i tahsa kisoh a, aselang thei chan a setna bana setna kibol doh chu. Kisemphat ding, khatvei teng le, milen khat hi ding, hichea kona mi joh kitilkhousah ti te umlou hi chu. Aboi dan dan hi na. Ahipi chu jongle, hiche sex chungchang a hi, jat dang mite khun avetna le hin, sum lona anei u chu. Kol le vai ho, non-Christian te ho khun, nupa hinkho man kiti hi setna agel lou u chu ka sopite ho. Video kap ding, viral ding kiti jong khu, setna agel lou u chu, ka sopite ho. Jachatna agel lou u chu. Haodohna, inchendohna anei chat u chu. Ahi chu amaho chu Christian hilou u chu. Amaho chu, amaho dinga dan umlou tobang chu leiset hinkho achen sung uva, anop dinga hinkho man diu. Khonung tenga le gotna achan diu ahet phah lou chu. Ahi chu chu, eiho Christian te dinga chu hithei lou chu. Amaho pi ho i-o chat jiuva, hinkho iman jiu chu. Aneo pena tulai lim kikap ho la, man thei khat cha umlou. Christian te lim kikap ding jong um da um e chu. Bible a seilou vanga, as a Christian khat chu kitup chana hinkho mana, kitup chana lim jong kila ding, kitup chana lam jong ajot ngai chu. Aneo pena, chondan khandan. Thusei lasa i lungthim seh seh jong athen ding hilou. Chondan i nitin hinkho man dan, i character jong hi ahoi ngai chu Christian khat hi a le. Amavang non-Christian te a hiche, hitobang chu um talou chu. Amaho chu lim akilah u jongle, numei ho kon khat ding chu, anoi balham khat dosah teitei ding. Na, pasal ho khat ajo chana kilah teitei ding. Amel se thei chana kilah teitei ding. Vetda uma kilah teitei ding. Ahi chu laitah khu. Apha tampi copy di um hi chu. Ahivang Kuki te hin. Ahi chu laitah khu ki copy kit in tin. Tulai numei ho jong. Ilim ikilah uva. I selfie kilah dan ho jong. Pasal ho kipalna thei ngen hi chu. Numei kitup sela lim kilah khat chu pasal in jong amo ho ngam lou chu, aja chu. Amo dai ngam lou chu. Ju don don jing jing pan aja ji, a respect hi chu. Numei akitup lou thim khat chu, koiman avet nom lou. Ahin ho ho jong chu ama tah bang bang, akeh bah bi chet. Akitup lou mi khat mama hi che. Hi kit chu. Ahi chi ja chu akitup lou chi ahung kihou teng le, acham louva nupa hinkho man khomna. Hitia chu hung uma ajong ajel a hinkho manna. Kon khat didi chu kidei uva, tahsa nopsahna maimai, abortion, phat lou changa abol u, phat lou changa kikhen u, aphat lou changa akikhen jeh uva, akikhai lih loi, akisih loi, gampi um chu, effect ngen, effect ngen hi jing chu. Hichu tahsa ngaichat ji, tahsa ngaichat hin. Ichan a effect atoh doh ham ti jong hi experience deu na het diu chu. Tuni kha akisih tampi jong um chu. Kha kom kom le i koma jong hi, hitobang sex lang thu a kisihna lunggel hin nia hin sei, mi phabep, phabep pi jong um ji chu. Athusei dan i ngai a le khun, apatna khu i vetna le hin. Kingailutna, kilungsetna a, ana kidei, ana kive uva, ana kidei, ana kingai hi ji lou. Apatna pen a tahsa ngaichatna, ahilou duchatna jeh ma, ana kisuto uva, akidei dan, akilungset dan a, alhem a, ana um uva, hicha tahsa ngaichat hin bol uva, akichai chai tenga kikhen uva, kisih ngen hi jiu chu. Hitobang thu ho akijah ji jong hi. Tahsa ngaichat hi mihem jousen kinei hin aphat hung um nante i ngah hat diu ahi. Tulai a i seinom pen tah, i pohnat um pen tah chu. Video viral, viral jing. Na, photo, sex video ho viral, viral jing. Facebook, Instagram, YouTube. Ahoimo na thei chana viral jing, viral jing hitobang hi i um uvin. Hiche hi alangkhat a igel a le, MLA hon jong akham jou hilou, houbung lamkai akham jou hilou, anupa na akham jou talou, houbung sunga mi jong akham jou jong hitalou, mi tampi hi kium hita chu. Hiche na hi thil hi igel a le vang chun kham jou chi vang hilou ahi. Ahinla hiche i se le pha hetna uva i kingap ngai u chu ka sopite ho. Tuni kho keiman kasei na hin nang chu na dongma khat ham, pasal ham khat toh, ahilou na tahsa ham khat na kijoh a sum na neh a, hinkho nom na man na chu, ka tho na jao lou pi chu, ka kin jao lou pi chu. Hinkho nom na man pet na ka vei a, ahilou vale, nam mite in na vei a, ahilou vale, MLA ham, politician ham, koi koi no, amahon na khen di lou pi chu, koiman i chunga thu anei lou chu. My life, my rule khat um chu. Hichu na chipi jong hi maithei chu, hijong hi chu. Itobang hinkho i man na a koima in i chunga thu anei lou chu. I nu le pa seh seh chun thu anei hin, i nu le pa jong tulai ei control jou talou chu. Hiche a chu hinkho hi, eimaho se le pha hetna kingam hi ka sopite ho. Nungah gollhang ho, nupi upa ho, na mipite ho, Christian tahsan chate ho ngai ute. Sex man chungchang a min ijat in sei le eikham jongle kikham jou lou, eima se le pha hetna a i kingap ngai u. I Christian khat hinau hi i geldoh jing diu. Christian khat in ipi abol le pha ding ham ti joh hi i gel diu hi ka sopite ho na. Nang huh man a chu thil na mo bol bol jing ding hilou pi chu. I huh phat u, amanchah phat hung na ve ta. Bible eitip phat u, jinei jouva man ding hi chu. Hiche feeling chu jinei masanga na man ngei ngei a le hin, chonsetna boldohna bana chu, ichan gei ham khat effect na to kit dem. Kisihna hung um intin, kithana ham khat hung um intin, nang le nang kisuicide umna um intin, minsetna lentah hung um intin, na, mi minthang khat, mi ching khat na hina, mi nan tahsan na lhasam intin, itin kisih jongle chun, khatvei kipal ni tah in a chu mi na tahsan na chu, hitia chu um um jing ding ta chu. Tulai a jong gospel artist mi tampi tah, pastor mi tampi tah, ahilouva le, lamkai miching mithem tampi tah jong, numei a kipal, ahilouva hitia, sex a kipal mi tampi um chu, min atahsan tahtah jong kipal hi chu. Ahile akipal nunga jong kisih jong mi tampi um, akisih vanga min khatvei atahsanna, alhaso phatna chu koiman atahsan talou chu. Hiche jeh a min khatvei eitahsan sunga hi, eitahsan banga um ding kiti hi athupi, athupi, alouva loupi chu. Min khatvei eitahsanna hi suhkeh got lou ding ka sopite ho. Houbung in jong, tulai tah hin, kei gel dan a hin, houbung lamkai ho, ahilou le adang dang hon jong, ngai u hitin, gel u hitin. Houbung sunga jong hitobanga, chonval ho jong hi dan a hin kikoi chet chet hen lang. Ahilouva haosa in jong a, hitobanga thil natong ho hi nodoh chet chet thei hen lang le, kigim jep ding ham ti jong kangaito ahi. Ajeh chu dan umlou, aphoh ding bei, aching bei kelngoi tobang ahi phat na hi, anop aninga mi tampin hiti a hinkho man hi kicha lou chu. Nom asah phot na le hitia chu bol bol in tampi um chu. Nungah gollhang tampi tah seh hilou, upa naolhan mi tampi jong aji helou kah a lumkhom. Ahilouva nupi jong aji sipai pa helou kah a, aji chuti potdoh kah a, pasal dang toh hitia hinkho mang loi jong mi tampi um. Na, hitobang ho hi gamsung namsunga hi akham ding, ahilouva le lamkai jat chom chom hitobang issue ho a dan le mol atumbeh a kisem jong inei gun lou u ahi jeh ahin. Hitobang chon a chon ho chu, akhosunga houbung lamkai ho le haosa ho chu kihouto na hitobang ho hi dan in kikoi chet chet hen lang hile, hiche ho hi pha ding ham ti jong kagel in ahi. Hitobang ho hi tulai a hi hung tam cheh, hung tam cheh nalai ding ahin. Khatvei tengle igamsung uva English te ho, adang dang ho banga khu, igamsung ilhang gam u hi tahsan thei ding mi jong hung tam talou ding chu. Isei ma bang uva chu, English te ho alhangpi a ivet na le atamjo khu pornography a sum le pai ho business bol ngen. Hitobang gam hi eiho jong tua hi ihung sokon u hita chu. Tua hi video neo neo i viral thu hin, khatvei tenga le pornography ho midang in atho banga eihon jong in tho diu. I society sung hiche a joh hi business ho hung um dinga kaginchat chu. Hiti peh uva le hin pohnat um dan chu. I society sung hi ichan gei ham khat na hiche na min si chu. Tuni kho a hi seileu hen a viral hon jong, kei lim viral chu na itho ham, ipi na sukha ham? Ka video viral chu kei le ka jipa kikah chu, kei le ka dongma pa kikah chu, kei le pasal pa, kei le keini kikah chu mem, ipi na tho jao vem? Anopna ka kipost chu mem, ipi na sukha uvem? Na thangse u ham, iti kit u chu. Ahivanga ihet diu khat chu, hitia video viral jing hon, nam mipi ten ihet diu chu, ipi jeh a na video viral hi kilunghang a, kiphoh a, ahilouva kideilou ham? Nangni kinu, nangni kibol, nangni hinkho man chu, ase aphat chu nangni kikah hitan tin, nangni thu ahitai. Nangni nahet lou vanga, nangni jal a ichan gei ham khat na, na khosung min se, na nu na pa min se, na houbung sung min se, na society sung min se chu. Akibol teni khu, eimi hi a le eimi society sung min se chu. Akibol teni khu kol le vai hi a le kol le vai ho min se chu. Nupa hinkho mang teni English ho hi a le English ho min se chu. Ahiche banga chu, tuni kho a hinkho hitia mang ho hi, eimi nahiu chu. Eimi nahi jeh uva na eimi chankhompi ho, na Kuki chankhompi ho, ka min se u chu. Iti ka min se u ham? Iti a le hin, Kukite sex lang, ahilouva le, hitia nupa hinkho man lama khohsa lou te, thina hinkho kitup neilou te, kiti chu. Chuteng tah le, Christian khat ihinauva jong kitup lou te, eikiti chu. Ahilouva jongle, mi kitup lou, mi duhdah lou, Christian kahi tia, Christian chonna dinga chon lou, tia min einoise u chu, ihet diu khat chu. I society sung hi min, amaho ho numei langa kitup uvin, pasal langa kitup uvin, sex jong akitup uvin, Pathen ahouna akitup uvin, dress langa akitup uvin, ahilouva le sum le pai business aholna uva akitup uvin, athing sese uvin, in kiti uva le, hichu min eijava khantouna uma, i gamsung hung khangtou chu. Gamsung khantou ding machal ding iti uva, ahivanga semphat ding eiho eikisemphat louva khantouna umlou chu kasopite ho. Gamsung khantouna ding kiti hi, MLA ho, politician ho seh seh ngansi ding hilou chu. Amaho in gamtum administration kiti ho adaldoh mama khangtou ding hilou. Itin administration chu tua jong hi muta jong leu hen, asunga um ho amite ikitup louva igamsung khangtou dehdeh lou chu. Amin ma administration kimu hi bou chu. Amuna um ho chu, neh le don a kitup ngai, sil le chen a kitup ngai, kailhang ho jong ahoi silsel ngai, building in le lou, business kibol dan ahoi silsel ngai, ami ho chondan thusei lasa a kitup selsel sei, ahoi silsel ngai. Hiche teng le chu min eihin ja diu ahi bouvin ahi. Tuni kho in, aphat lou changa sex imang uvin, ibol uvin, hiche jeh a hin, khangdong ijat hampi depression a che a, akikhailih um hitam? Naocha abortion ijat akibol um hitam? Tolthat nahi na bana, chonset bol nahi bana tolthat nahi kit. Ahilouva nupa ijat a kikhen um hitam. Kitahsan to louna ijat um hitam. Houbung sunga, society sunga, lamkai ijat um khat lhama hitam. Leiset chunga hinkho nom lah a, hitia nupa hinkho man kiti chu anom pen hi chu, athengtheng a sei dinga. Ahi chu Pathen aphudoh a chu. Hiche chu thil nom tah hina chu koiman apal, koiman apeldoh theilou, koiman amoh jo lou chu. Ahivanga Christian khat hina le tuni kha isei nom chu, hiche thil nom lah a khun thilse tampi ajaovin, hiche thil nom tah hi koiham apaldoh jou dinga ti hi ikihol u hi. Challenge ikibol u hi. Koiman amo paldoh jou poi. Ahivang hiche hin paldoh jou ho khu a result hoi. Tahsa lhagao a achan ding ho hi kasopite ho. Tuni kho in kasei nom chu, apat lang kasei tan, hitia sex bol kiti hi chonset ahin. Apha e vang kati naisai lou ding. Ibol a ibol diu tah jongle, kham jou lou, tuhtang jou lou nahi tah hile, video viral kiti ho hi bol dauvin. Ichan gei ham khat na nanam nasuhminset e. Bol a ibol tah u jongle, hiti themthem vang viral pou hite. Porn star lentah ho kisoh go ding, sum le pai in chen lou chen semna mang go hite. Na, thangtom le lunghang mana hiche kasei e, kaphatsah hilou pi chu. Ahin vang nagel ding khat chu, ichan in hiti in hauvin kating, ichan in sex lama numei ho dinga kijoh in kating, sum le pai hol in kating, in cheng sem tin, jip le kal hoi hin touving kating. Na, ichan in hiti hin um in kating, hao jongleng, mi hin ei ok chan adem, min kanei kagou hi eisei phan adem ti vang hi isuhmil lou diu. Nang le nang question nakidoh ding, eiho le eiho question ikidoh diuvin kati min ahi. Achaina pena kasei nom chu, Bible in mihuh ho chung thu hi khatvei tin le kitan ding, mijong ho chung thu khatvei tin kitan ding ati chu. Mihuh kiti hi aphat lou changa nupa hinkho mang ho, tunia isei ho kiseina ahi. Na, chuteng tahle feeling, sex kiti ho hi Bible in aphal mama jing. Amavang, jinei jou, nupa teni kikah a bou kimang ding, nungah gollhang lai, kichen masang, midang ji toh, midang numei toh, midang pasal toh man dingin vang adeipon ahi. Mi jousen feeling anei soh kei in, nang feeling, kei feeling, hitia hi Pathen eipeh soh kei u hin, hiche hi Pathen khatvei tin le manchahna dinga lom, numei dinga pasal apeh in, pasal dinga numei eipeh diu ahi. Hiche chu Bible in ji nanei tenga le lupna chunga, najalkhun chunga, namai nom nom, naso nom nom soh in ati chu. Hiche chu khoh lou ahi. Hiche a chu nupa hinkho man kiti hi, nupa akiti jeh a chu, nupa hinkho iman tenga le ikichen jou tengle bou kimang ding ahin. Nangin anal thei theina in, tuni kho a hin, khangdong hinkho a jong, kisihna idong pan, eisuhgenthei ham, insung background hoilou jeh a, lungnat val jeh a ju don ham, ahilou val hitia kichavai tah hinkho mang jong i um mai thei u chu, hijongle kasopite ho. Nang nakisih a, hitia hinkho naman chu Pathen kipah cheh ding hilou. Ei, ama hi, a inkhoten asuhmo hi, adongpan asuhmo hi, hiche na hitia hinkho aman lou hi, tia Pathen eihetthem diu jong hilou pi chu. Ilhaset nau bana, ahilou le, isuhkhel nau bana, suhkhelna lentah nei jo ihiuvin ahi. Pathen chun, ama hi a insung mite background hoilou hin, adongpan khen, a hinkho chavai hitan, tun vang, akha pen in, apang kut kon in akisem phatai, tia, hinkho iman diu pa jong Pathen adei a, eipachat u ahin, Pathen in, iset nau hi, ilhaset behseh jeh uva jong, setna ikibol doh pau, ahilou va hitia hinkho nomtah iman pa hi Pathen in, eihetthem diu hilou pi chu. Ama hi, a inkhote suhmo a hitia um kha hi, tia chu Pathen eihetthem diu hilang le chun, nom hi chu. Ahivang hiche chu, Pathen a hilou ahi. Pathen a chu, ipi ham tile, ahahsa lai kona, ithodoh uva, apha lai khat idal uva, ijo uva, goljona inei diu chu Pathen in adei joh ahi. Hiche jeh a hin, tuni kho a hin, gamsung namsung dinmun hi ivet na le hin, pohnat le lunghan um val ta a, ichon dan hi, pohnat um behseh jeng ta le, hiche video isei u hintin, gamsung ngailou tampi tah jong abul a kasei banga chu hin kimang kha ahin. Hicheho hi asetna a gel lou diu, ka insung mite ho, ka nam mite ho, u le nao, pi le pu, nu le pa te ho jouse igel khel lou diu. Apha dinga, ahoi dinga kisei ahi. Chuteng tah pohnat val a kisei ahi tia ilah diu ahi a.